Iawn, plis trowch gyda fi I ail Brenhinoedd. Os oes Beibl gyda chi, mae hynny'n gret, bydd ar y sgrin os ddim, ond eto mae Beibl yn y coridor sydd yn gymaint gwell I fod yn onest. Ail Brenhinoedd 6. Os chi'n cofio wrthos diwetha, wnaethon ni weld diwedd pennod 5 a hanes Gehazi, ac yna wnaethon ni edrych ar ddechrau pennod 6. So Gehazi nawr yn edrych ar y pethau bydol yn lle edrych ar y rhyfeddod y pethau ysbrydol a nefol oedd Duw yn ei wneud ac yn edrych ar yr arian oedd gan Naaman yn lle edrych ar y glanhad oedd Duw wedi cynnig. Ac yna yr hanes gyda'r fwyell yn dod ac yn arnofio os chi'n cofio. Unwaith eto yn ein atgoffa ni fod Duw a chonsern hyd yn oed dros y pethau bach yna mewn bywyd, nid yn unig y pethau mawr mae Duw yn abl I wneud. Nawr, ni'n mynd I ddarllen adnod 8 I 23 gyda'n gilydd. Pan oedd brenin Syria am ryfela yn erbyn Israel, ymgynghorodd a'i weision a phenderfynu, yn y fan ar fan bydd yn wersyll. Ac anfonodd gŵr Duw at frenin Israel a dweud, gwylia rhag mynd heibio'r fan ar fan, oherwydd y mae Syriaid yn mynd I lawr yna. Ac anfonodd brenin Israel ddynion i'r fan a ddywedodd gŵr Duw, ac felly y rhybuddiwyd ef I fod yn wyliadwrus dro ar ôl tro. Cynhyrfodd brenin Syria am hyn, a galwodd ei weision ato a dweud wrthynt, oni ddywedwch wrthyf pwy ohonom sydd o blaid brenin Israel. Ond dywedodd un o'i weision, nid oes neb, farglwydd frenin. Eliseis y proffwyd o Israel sy'n dweud wrth brenin Israel y geiriau yr wyt ti'n ei llefaru yn dystafell wely. Dywedodd yntai, ewch ac edrychwch ble y mae ef mwyn I mi anfon i'w ddal. Dywedwyd wrtho y mae yn dothan, ac anfonodd yno feirch a cherbydau a byddin gref. Deithant liw nos ac amgylchynu'r dref. Pan gododd gwas Duw yn y bore bach a mynd allan, dyna lle roedd byddin a meirch a cherbydau o amgylch y dref, ac meddai, o feistr, beth a nawn ni? Dywedodd yntai, paid ag ofni, y mae mwy gyda ni nag sydd gyda hwy. Yna gweddiodd Eliseis, arglwydd, agor ei lygaid iddo weld. Ac agorodd yr arglwydd lygaid y llanc, ac yna fe welodd mynydd yn llawn meirch a cherbydau tanllyd o gwmpas Eliseis. Pan ddaeth Syriaid I lawr, ato gweddiodd Eliseis ar yr arglwydd a dweud, taro'r bobl hyn yn ddall, a thrawyd hwy'n ddall yn ôl gair Eliseis. A dywedodd Eliseis wrthynt, nid dyma'r ffordd, nid hon yw'r dref, dilynwch fi ac afa chi at y gŵr yr ydych yn ei geisio, ac arweiniodd hwy I Samaria. Wedi iddynt gyrraedd Samaria, dywedodd Eliseis, arglwydd agor lygaid y bobl hyn, iddynt weld. Pan agorodd yr arglwydd ei llygaid a hwythau'n gweld, yno yng nghanol Samaria yr oeddent. A phan welodd brenin Israel hwy, gofynodd I Eliseis fy nhad, a gaf I ei lladd bob un. Atebodd yntai, na, paid ei lladd. A fyddi ti'n lladd y rhai a gymerit yn gaeth trwy dy gleddyf a thfwa? Rho fara a dŵr o'i blaenau, iddynt gael bwyta ac yfed a mynd yn ôl at ei meistr. Arlwyodd wledd fawr iddynt, ac wedi iddynt fwyta ac yfed, gollyngodd hwy, eithant at ei meistr ac ni ddaeth byddinoedd Syria rhagor I dir Israel. Amen. Iawn. Cwestiwn I ddechrau, ydych chi rioed I bod mewn sefyllfa lle chi'n trial darlunio rhywbeth rhyfeddol I chi wedi gweld I rywun arall, ond dyn nhw just ddim yn gweld beth I chi wedi gweld. A chi'n benni lan yn dweud wrthyn nhw, bydde just rhaid bod chi wedi bod yna. You just had to be there, bydde nhw'n gweud yn Saesneg fe. You had to be there. Dyw ddim yr un peth I drial disgrifio rhywbeth, oedd eisiau bod nhw'n gweld dros I hunan. Wel, mae beth sydd gyda ni bod yma yn sefyllfa chydig bach yn debyg I hynny, ond fod Eliseis yn deall mae eisiau fod y gwas yn gweld beth oedd Eliseis wedi gweld.
Nawr, i ni ddim yn gwybod yn union pryd ddigwyddodd yr hanes yma. Sdim lot o wybodaeth am y bobl, y cymeriadau sydd yn yr hanes, heblaw Eliseis, dim ond fe sy'n cael ei enwi fel person. Ond mwy na thebyg, mae hwn yn dod ychydig flynyddoedd ar ôl hanes Naaman ac yn y blaen. Beth sydd gyda ni fan hyn yw mwy na thebyg brenin Hadad yr Ail, brenin Syria. A mae brenin Syria nawr yn penderfynu, reit, fi'n mynd i ymosod ar frenin Israel. Fi'n mynd i ymosod arno fe. A felly mae e'n gwneud cynllwyn. Mae'n penderfynu, reit, ni'n gwneud plot y fe. Dyma beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i fynd i'r fan ar fan, mae'n gweud, ddim yn manylu lle, a dyn ni'n mynd i amgylchynu, dyn ni'n mynd i ambwsio y bobl, byddin Israel te, a brenin Israel. Ac yn adnod 9, beth ni'n clywed, wel mae Eliseis, trwy fod Duw yn datguddio hyn iddo fe, yn dweud beth yw y cynllwyn yn ei erbyn e. Mae'n amlygu yr cynllwyn, y plot. Ac felly, dyma Eliseis yn mynd at brenin Israel a dweud, edrych, Mr Brenin Israel, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Paid â mynd yn bellach na'r pwynt yma. Dyma fe yn anfon dynion, wrth gwrs, i checo hyn mas, ac mae hynna'n dod yn amlwg, mae dyna beth oedd y bwriad. Ac felly mae brenin Israel yn cael ei arbed rhag marwolaeth a rhag cael ei ambwsio yn y sefyllfa yma. Okay? Nawr, mae brenin Syria yn penderfynu dim ond un ffordd mae hyn wedi digwydd, sef fod yna rhywun wedi fy mradychu fi yn fy myddin fy hunan. Mae un o fy milwyr i o blaid yr Israeliaid. There's a rat in the camp. Right? Mae rhywun yn gweithio o'r ochr arall. A mae e'n gofyn pwy sydd o blaid yr Israeliaid adnod 11. Pwy sydd o'i plaid nhw sydd yn bwydo wybodaeth yn ôl iddyn nhw. A mae'r milwyr, hyd yn oed milwyr Syria yn dweud, na, Eliseis sydd yn dweud hyn. Maen nhw wedi clywed rhywsut. Mae Eliseis sydd yn rhoi gwybod i'r brenin beth sy'n digwydd, beth sy'n mynd i ddigwydd, a mae'n dweud fod e'n clywed hyn, clywed beth mae y brenin yn dweud o'i ystafell wely ei hunan. Okay? O'i ystafell wely ei hunan. Nawr, os byddwn ni'n just yn aros fyna am funud, pause bach fyna, os fyddwch chi'n clywed hynny, fod Duw y proffwyd yma yn amlygu pethau iddo fe, sydd ddim yn cael ei clywed o'n unman arall, sydd dim ond yn cael ei crybwyll yn yr ystafell wely, beth byddwch ymateb chi? O, waw! Na chi ddew, byddwch chi'n meddwl, ynddo fe, sa eisiau mesan o gwmpas da'r brenin yna, da'r Duw yna, achos mae hi'n amlwg un cam o mlaen ni drwy'r amser. Mae'n gwybod beth i fi'n dweud yn fy stafell wely fy hunan. Ond chi'n gwybod beth mae balchder yn gallu gwneud? Mae'n gallu cuddio hwnna'n gyfan gwbl. A'r cwbl mae brenin yn edrych arno fe yw'r ffaith fod Eliseis yn broblem. Oce te, os yw Eliseis yn gwybod y pethau yma, mae eisiau fi gael gwared ar Eliseis. Ac felly, dyma mae'n neud, adnod 13. Oce, nawn ni gael gwared ar Eliseis, mae eisiau ni ddal Eliseis. A felly, off a fe yn ffindo mas, lle mae Eliseis yn byw, mae'n byw yn Dothan, maen nhw'n ffindo mas, maen nhw'n amgylchynu Dothan. Amgylchynu Dothan gyda'i byddin mawr. Peth nesaf, mae gwas Eliseis yn dino yn y bore, a yn ôl i arfer, wrth gwrs, mae'n cael ei goffi'n barod, mae'n mynd mas i nôl y papur newydd, mae'n cael darllen y papur newydd a cael ei goffi ar y balcony, neu beth bynnag mae'n mynd i wneud, agor y drws a mae'n gweld byddin Dothan, reit o'i amgylch e. Byddin Syria, reit o'i amgylch y dre i gyd. A panic llwyr. Wrth gwrs. Mae dau ohonyn nhw, fe ag Eliseis, a mae byddin o filoedd o Syriaid wedi amgylchynu y dref i gyd. Maen nhw wedi cael ei amgylchynu. Maen nhw'n stuck. Sdim gobaith iddyn nhw. Mae'n mynd at Eliseis a dweud, beth ni'n mynd i wneud? Mae ar ben arno ni, basically. Ond mae Eliseis yn dweud rhywbeth rhyfeddol. Mae'n dweud, paid ag ofni, mae mwy gyda ni nag sydd gyda nhw. Nawr, beth dyw e ddim yn nodi yw ymateb y gwas. Dyw e ddim yn nodi, dyw e ddim yn dweithio ni beth yw ymateb y gwas, p'un nath e ymateb ar lafar neu ddim. Ond os nath e ymateb ar lafar, byddwn ni'n dychmygu bod e'n dweud rhywbeth fel hyn. Be?
sa'n gweud bod fi'n maths genius fan hyn, ond allai weithio ti bod 2 yn lot llai na miloedd. Beth wyt ti'n siarad amdano Eliseis? Sut allu di weid fod mwy gyda ni nag sydd gyda nhw? Wyt ti'n ddall? Os rhywbeth yn bod ar dy olwg di? Wyt ti wedi colli arni? Ond dyma Eliseis yn gweddio. Dwi ddim jyst yn dweud hynny, mae wedyn yn gweddio. Edrychwch ar adnod 17. Mwyn i'r gwas allu deall a gweld ac ymddiried, mae eisiau Duw wneud rhywbeth. Mae eisiau Duw i weithio ym mywyd ac yng nghalon y gwas. Nid Eliseis, ond Duw. A mae Eliseis yn gwybod hynny. A felly mae Eliseis yn gweddio arglwydd agor ei lygaid iddo weld. Agor ei lygad e. Mae eisiau Duw i ymyrryd a gwneud rhywbeth. A bydde hyd yn oed hwnna wedi swnio nod i'r gwas yn bydde fe. Agor yn llygad i, fi'n credu mae beth ti'n gweddio, yw bod ti'n cael y dylygau wedi agor achos ti'n weld yn ddall i'r sefyllfa yma. Ond na, mae Eliseis yn gweddio rhywbeth sydd yn wir. Achos dim ond golwg rhannol sydd gan y gwas, mae gan Eliseis olwg llawn. A felly y cwestiwn mawr yw, beth mae Eliseis yn gweld, dyw y gwas ddim yn gweld. Yna, mae rhaid i ni wasgu'r rewind button a mynd nôl i ail Brenhinoedd pennod 2. Achos yn ail Brenhinoedd pennod 2, mae Elias, y proffwyd oedd cyn Eliseis, ar fi'n mynd i'r nefoedd, a mae Eliseis yn gofyn iddo fe, beth wyt ti eisiau? Gofyn rhywbeth am rhywbeth gen i, a wneith yr arglwydd roi ei ti. A mae e'n gofyn, os chi'n cofio, am gyfran ddwbl o ysbryd Elias, neu o nerth neu ysbryd Elias. Hynny yw, nid 2 times the amount, ond cyfran ddwbl yn yr ystyr yr hawl enedigol oedd hynny'n golygu. Right? So, yr hawl ar gyfer y cyntaf anedig. A beth oedd e'n gofyn yn syml yw fod yr un nerth a'r un fendith oedd Elias wedi profi trwy ei weinidogaeth, trwy ysbryd Duw ar waith yn ei fywyd e. Gweddi ardderchog, gweddi fendigedig, cais fendigedig. A dyma Elias yn dweud, ti'n gofyn am rhywbeth mawr, ond os ti'n gweld fi'n gadael, bydde ti'n gwybod bod ti wedi derbyn e. A wedyn yn ail Brenhinoedd 2, adnod 11, mae e'n gweld. Elias, wrth iddyn nhw gerdded a siarad gyda'i gilydd, mae Eliseis yn gweld Elias yn cael ei gyfnid i ffwrdd gyda cerbyd tanllyd a meirch tanllyd. Okay? Cerbyd tanllyd a meirch tanllyd. Dyma yn union y geiriau ail Brenhinoedd 2 adnod 11. Ac fel yr oeddent yn mynd, dan siarad, dyma gerbyd tanllyd a meirch tanllyd yn ei gwahanu ill dau, ac Elias yn esgyn mewn corwynt i'r nef. Dyma beth mae e'n gweld. A mae e'n dweud mewn ymateb i hynny yn yr adnod nesaf, fy nhad, cerbyd a marchogion Israel. Beth mae'n dod i ddeall yw pwy sydd yn fan hyn o'i flanau yn cymryd Elias i ffwrdd yw Duw yn ei nerth, yn presennoli hynny yna, yn y tân, a marchogion Israel. Nerth Israel. Hynny yw, byddin Duw yw nerth Israel. Nid byddin Israel yw nerth Israel, ond byddin Duw yw nerth Israel. Gobeithio bod chi'n deall y gwahaniaeth fyna. Beth mae'n gweud yw, rhain yw'r bobl sydd yn mynd i, rhain yw'r fyddin sy'n mynd i gadw Israel yn saff, sy'n mynd i fod o blaid pobl Israel ac yn mynd i hachub nhw. Nid ein byddin dearol ni. Mae hwnna'n rybys. Dyna mae'n cael golwg ohono fe. Ac felly, i fynd nôl nawr te, i benod 6, adnod 17, ar ôl iddo fe weddio, agor ei lygaid iddo weld, beth mae e'n gweld. Ac agorodd yr arglwydd lygaid y llanc, ac yna fe welodd y mynydd yn llawn meirch a cherbydau tanllyd o gwmpas Eliseis. Beth mae'n gweld? Union beth welodd Eliseis. Pan nath Eliseis gael golwg ar ddew yn presennoli ei hunan, a nerth byddin Duw a gallu Duw,
sydd fel arfer yn anweledig, ond nawr yn weledig iddo fe. Mae'n cael gweld rhywbeth anhygoel. Nerth Duw, presenoldeb Duw, a'i fyddin yn gwarchod Eliseis. Pam fod Eliseis ddim yn ofn? Achos bod y fyddin yna, achos bod yr arglwydd yna. O'i blaid e ac yn ei warchod e, yn ei amddiffyn e. Nawr, mae'n bwysig nodi, does dim disgwyliad fod pob Cristion yn llythrenol yn mynd i weld beth mae Eliseis a'i was yn mynd i weld. Os rhywbeth i'r gwrthwyneb, oherwydd mae'r arglwydd wedi rhoi gair i ni sydd yn dangos i ni ac yn dweud wrthon ni beth mae Duw yn ei wneud o'n cwmpas ni, ac felly i ni'n gallu gweld trwy lygaid ffydd, i ni'n gallu gweld trwy air Duw beth sydd o'n cwmpas ni, ac i ni'n gallu profi effeithiau beth sydd o'n cwmpas ni. Mae'n bwysig nodi lle nad oes gan bobl air Duw, mae'r arglwydd yn dal i amlygu y pethau yna. Mae yna sôn yn enwedig am wledydd Mwslemaidd, lle does dim gair Duw gyda nhw, lle mae pobl yn gweld angylion Duw ac yn cael golwg ar hynny, achos dyn nhw ddim yn gwybod trwy'r gair fod hynny'n gallu digwydd ac yn digwydd. Ac felly mae'n bwysig bod ni yn nodi hynny. Ond i ni sydd gyda'r gair, i ni'n dod i weld ac yn dod i brofi effeithiau y ffaith fod Duw a'i fyddinoedd o'n cwmpas ni, yn ein amgylchynu ni ac yn ein cadw ni. A felly mae Eliseis yn dweud mae mwy gyda ni nag sydd gyda nhw, ac fel mae e'n dweud hynny, i ni'n gallu dweud hynny. A mae Paul yn y Testament Newydd yn gallu dweud hynny. Mae'n dweud os yw Duw trosom, pwy all fod yn ein herbyn? Yr un peth mae'n gweud. Os yw Duw gyda ni, does dim byddin sy'n ddigon mawr i'n rhwystro ni rhag bod gyda Duw, ac i fod yn fuddigol yn ein herbyn ni. Nawr, mae'n bwysig i ni ddeall beth mae hynny'n golygu, wrth gwrs. Dyw e ddim yn golygu bydd dim byd drwg yn dod ar ein traws ni, neu bydd dim dioddefaint neu dim niwed yn dod ar ein traws ni. Beth mae'n golygu yw beth bynnag mae Duw yn ewyllysio ein cadw ni rhagddo, mi fyddwn ni'n cael ein cadw rhagddo. A'r pethau mae'n rhoi sicrwydd i ni amdano yw, yn sicr, bydd dim byd yn ein gwahanu ni oddi wrtho fe. Oddi wrtho fe. A felly mae'r arglwydd yn presennoli ei hunan yng nghanol ei bobl. A nid yn unig hynny, mae e'n ein amddiffyn ni, ein neidio ni. Mae wastod mwy gyda ni nag sydd gyda nhw. Yn enwedig fan hyn, sydd gyda fe, Satan, a'i fyddinoedd e. Ac felly, sdim eisiau ni ofni. Sdim eisiau ni ofni Satan. A'i gynllwynion, a'i fwriadau. Nawr, mae'n werth nodi bod hyn ddim yn rhywbeth sydd yn gyfyngedig fan hyn. Yn Mathew 26, mae Iesu yn rhoi rhywfaint o insight i ni i allu Duw. Chi'n cofio pan mae Iesu'n cael ei arestio, Mathew 26, adnod 51 ymlaen, mae'n dweud hyn. A dyma un o'r rhai oedd gyda Iesu yn estyn ei law ac yn tynnu ei gleddyf a tharo gwas yr archoffeiriad a thorri ei glist i ffwrdd. Tybed pwy oedd hwnna? Ni'n gwybod pwy. Yna dywedodd Iesu wrtho, rhod y gleddyf yn ôl yn ei le, oherwydd bydd pawb sy'n cymryd y cleddyf yn marw trwy'r cleddyf. Ac yna adnod 53. A wyt yn tybio na allwn ddeisif ar fy nhad ac na roddau i mi yn awr fwy na 12 lleng o angylion. Mae Iesu'n dweud, os byddwn ni'n moyn, byddwn ni'n gallu galw ar fy nhad a byddai fe'n anfon lawr mwy na, nid just, ond mwy na 12 lleng o angylion. Nawr, i rai ni sydd ddim yn gwybod beth yw lleng, mae hwnna'n golygu 6,000, roughly. Right? So os chi'n dda iawn yn maths, chi'n gwybod mae'r ateb yw? Da iawn, 72,000. 72,000. 72,000 o angylion. At his disposal. Reit fyna, os byddai Iesu eisiau. Dyna faint gallu Duw, os byddai fe moyn. Ond wrth gwrs, ddim yn gallu, y tad ddim yn gallu achub yr arglwydd Iesu,
Ond dyma beth oedd y bwriad, dyma beth oedd y cynllun. Nid y bwriad oedd bod e'n cael ei achub. Nid diffyg gallu Duw sydd yn rhwystro Duw y Tad rhag gwneud rhywbeth. Cariad tuag ato ni sy'n rhwystro Duw y Tad rhag gwneud rhywbeth. A mae yna hanes arall wedyn sy'n ni'n helpu ni ddeall faint o rym sydd gan angylion. Bydde sawl hanes i gael mewn gwirionedd, ond gallech chi edrych ar hanes Exodus a angel marwolaeth, un angel, ond hefyd mae yna hanes yn ail Brenhinoedd 19, lle mae Duw yn anfon un angel, a mae'r un angel yna yn mynd yn erbyn 185,000 o bobl ym myddin Asyria ac yn lladd pob un ohonyn nhw. So, os ych chi eisiau gwneud y maths, sa'n mynd i ofyn i chi wneud hyn yn eich pen, faint o bobl gall 72,000 o angylion fynd yn erbyn a llwyddo yn erbyn? Mwy na 1.3 biliwn o bobl. Allai sicrhau i chi doedd na ddim gymaint â hynny o bobl yn Rhufain ar y pryd. Ac felly beth ni'n dod i ddeall yw fod gallu Duw, hyd yn oed os bydde fe jyst yn dibynnu ar ei angylion, nid bod e'n gorfod, achos mae ei hunan yn presennoli ei hunan hefyd yna. Ond mae angylion Duw, mae gallu Duw, mae byddinoedd Duw sydd yn anweledig i ni yn gymaint mwy grymus nag unrhyw beth gall y byd ei daflu ato fe. Ydyn ni'n ymwybodol o hynny? Ydyn ni'n ymwybodol o'r sicrwydd sydd gyda ni yng Nghrist Iesu, a'r diogelwch sydd gyda ni yng Nghrist Iesu, fod dim byd yn mynd i ddigwydd i ni, ond i bai bod yr arglwydd yn ewyllysio hynny. Sydd yn bwysig iawn cofio, oherwydd mae hwnna'n golygu, os oes rhywbeth yn digwydd i ni, dyw e ddim oherwydd bod yr arglwydd ddim digon abl neu ddim digon cryf, mae oherwydd bod e'n ewyllysio bod e'n digwydd i ni. Hyd yn oed y pethau yna sy'n galed ac yn anodd yn ein bywydau ni, mae'n ewyllysio fe. Mwyn ein daioni ni hefyd yn y pen draw. Ac felly mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Mae mor hwydd nag yw e, pan mae pethau'n anodd yn dod ar ein traws ni, pethau sydd wirioneddol yn anodd, i ni'n gallu gofyn, pam bod ti wedi gadael i hyn ddigwydd? Pam bydde ti, wyt ti'n ddigon cryf te? Wyt ti'n ddigon abl? Mae'n fwy nag abl. Ond mae'n ewyllysio trwy beth bynnag yw hwnna, dod ar ryw ddaioni mas ohono fe, sydd yn rhyfeddol, sydd yn rhoi gymaint o heddwch yn ein calonnau ni, oherwydd bod ni'n gwybod beth yw bwriadau Duw yn ôl i natur, i ddod â ni i le gwell yn y diwedd, i'n cryfhau ni, i weithio yn ein calonnau ni. Nawr, pa wahaniaeth mae hyn yn gwneud ym mywyd Eliseis te? Y sicrwydd yma, paid â bod ofn. Gan bod e ddim yn ofn, beth yw'r gwahaniaeth yn ei fywyd e? Wel, mae'r gwahaniaeth yn enfawr, oherwydd beth yw ymateb Eliseis? Nawr, os i ni'n onest, falle mae'n ymateb ni fydde rhywbeth fel hyn. Paid ag ofni, mae mwy gyda ni nag sydd gyda nhw. So beth fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i roi tegell man, a fi'n mynd i eistedd lawr y capaned, a fi'n mynd i adael i Dduw ddelio gyda ge. Ond nid dyna mae'n wneud. Chi'n sylwi beth mae'n wneud? Mae e'n gweddio. Nid jyst gweddio dros y gwas iddo fe weld bod popeth yn oce, achos mae Duw o'i plaid nhw ac yn ei amgylchynu nhw, ond dyw na ddim yn rhoi esgus i Eliseis i iste nôl ac i ddiogi. Gan fod e'n gwybod bod yr arglwydd o'i blaid e, mae'n galw ar yr arglwydd sydd o'i blaid e. Mae'n ceisio'r arglwydd sydd o'i blaid e. Mae eisiau fod yr arglwydd yn gweithio yn y sefyllfa yna, clod a gogoniant i Dduw, nid iddo fe. A dyma sy'n digwydd, mae'n gweddio nawr i'r arglwydd i dgallu byddin y Syriaid. Arglwydd dallan nhw. A fod hwn ddim yn hollol glir, mae rhan fwyaf o bobl yn gytun, mae rhyw fath o rhannol o y dallineb yna. Nid bod nhw wedi cael eu dallu yn gorfforol yn gyfan gwbl, bod nhw'n hollol ddall, ond bod nhw'n cael rhyw fath o partial blindness, byddech chi'n galw fe te. So bod nhw'n ddall i pwy yw Eliseis, bod nhw'n ddall i'r sefyllfa. Falle ddim, i ni ddim yn gwybod, i ni ddim yn gallu bod yn siŵr, ond naill ffordd, dyw Eliseis ddim yn eistedd nôl, a dyw Eliseis ddim chwaith yn ofni mynd at y fyddin. Mae'n mynd ac a chat gyda nhw. Mae'n mynd at y bobl a dweud, beth sy'n bod te, pwy chi'n chwilio amdano? Dychmygwch hynny. Y boi maen nhw wedi dod i'w dal, a falle i'w lladd,
yn mynd at y fyddin a dweud, beth sy'n digwydd te? Beth mae hwnna'n dangos i ni? Wel, ffydd. Ffydd fod yr arglwydd yn mynd i weithio. Mae'n mentro. A mae'n mynd atyn nhw, a mae'n dweud wrthyn nhw, pwy chi'n edrych amdano? Maen nhw'n dweud, dyn ni'n edrych am Eliseis. Dyn nhw ddim mewn panic mawr fel petai nhw yn gwbl ddall. Mae'n un resymau falle bod e ddim yn ddallineb llwyr. Ond yn hytrach, dyma nhw'n dweud, dyn ni'n chwilio am Eliseis. Ac maen nhw'n mynd, felly, at Eliseis a dweud, wel, lle mae e? A dyma Eliseis, reit, Eliseis, fi'n gwybod pwy chi'n siarad amdano, na i fynd â chi ato fe nawr, na i'ch arwain chi ato fe. A felly maen nhw'n dilyn Eliseis yr holl ffordd i Samaria, lle mae'r brenin a'i fyddin gyda llaw. A felly, dyma nhw'n cael eu tywys draw, ac ar ôl iddyn nhw gyrraedd fyna, Samaria, dyma Eliseis yn gweddio, eto, arglwydd agor i llyged. Mae'n agor i llyged nhw ac yn sydyn maen nhw wedi amgylchynu gan fyddin Israel. A'r brenin, maen nhw wedi cael ei dal. Nag yw hwnna'n rhyfeddol. Maen nhw wedi dechrau off yn amgylchynu Eliseis yn meddwl, right, we've got him. A nawr, diwedd y stori, trwy ras a nerth Duw, yw bod nhw wedi cael ei amgylchynu a mae ar ben arnyn nhw. Mae'r byrddau wedi ei troi yn gyfan gwbl arnyn nhw. Mae ei bwriadau drwg nhw wedi dod nôl ar eu pennau nhw mewn gwirionedd. A dyna'n union mae'r arglwydd yn abl i wneud. A mae'r groes yn esiampl o hynny. Lle mae Satan, pan mae Iesu ar y groes yn meddwl, reit, dyma ni, fi di amgylchynu fe. Fi di llwyddo. Fi ar fi'n lladd mab Duw, y Meseia. Mae fy mwriadau fi ar fi'n llwyddo. Fi di llwyddo cael nhw i groeshoelio dyn dieuog. Buddigoliaeth i fi. Pan mewn gwirionedd beth oedd y groes, ond buddigoliaeth dros Satan, dros drygioni, dros bechod. Y gwrthwyneb a mae'n troi y byrddau yn gyfan gwbl. Nag yw Duw yn rhyfeddol. Nag yw ffyrdd Duw yn rhyfeddol. Wel, wrth i hynny ddigwydd, mae brenin Israel yn methu aros i ladd pob un o'n nhw. Na beth mae eisiau gwneud, wrth gwrs. Mae wedi amgylchynu nhw. Come on, te allwn ni ladd nhw nawr? Mae'n gofyn i Eliseis am ganiatad yn ddiddorol. A mae Eliseis, bydde fe'n sioc enfawr ar y pryd, adnod 22, dweud na, ni ddim yn mynd i ladd nhw. Mae gen i gynllun arall ar eu cyfer nhw. Dyn ni'n mynd i roi gledd ar eu cyfer nhw. Dyn ni'n mynd i roi gledd man. Ac yna ni'n mynd i fynd yn hala nhw nôl adre. A mae'n siŵr eto fod y brenin jyst yn meddwl, beth? Ti wedi colli arni, Eliseis, unwaith eto? Just fel oedd y gwas yn methu deall beth oedd Eliseis yn sôn amdano ar y dechrau, mae'n siŵr. Ond dyma lle ni'n gweld rhywbeth anhygoel am ddoethineb Duw. Oherwydd, os ych chi'n meddwl am y peth, os fydde pawb wedi cael ei lladd yn y fan a'r lle, bydde gweddill pobl Syria erioed wedi clywed yr hanes yma. Bydde'n erioed wedi clywed sut oedd Duw wedi gweithio ac wedi arwain ac wedi cymryd pobl Syria, byddin Syria, o fod ar y blaen yn amgylchynu pawb i fod wedi ei amgylchynu ac ar fi'n marw. Ond yn lle bod nhw'n gwneud hynny, bod nhw'n cael eu lladd yn y fan a'r lle, maen nhw'n cael mynd nôl yn tystio i rym Duw. Maen nhw'n cael eu hanfon yn ôl yn dweud, chi'n mynd i gredu beth sydd wedi digwydd i ni. Dwi ddim eisiau mynd nôl i'r lle yna byth eto. Achos mae Duw nhw, mae gymaint pellach mlaen na ni. Mae gymaint cryfach na ni. Dwi ddim eisiau mynd yn agos at Israel. A dyna sydd yn digwydd, chi'n gweld. Adnod 23, ni ddaeth byddinoedd Syria rhagor i dir Israel. Ar ôl mynd nôl yn tystio i beth oedd Duw yn ablu i wneud, a nid yn unig grym Duw, ond gras Duw, bod e ddim wedi ei lladd nhw. Ond nhw ddim eisiau mentro eto, mae Duw wedi rhoi, be bydden nhw'n galw'n lucky escape iddyn nhw, bod nhw wedi cael mynd mas rhywsut. Dwi ddim yn mynd i fynd nôl fyna eto. Dwi ddim yn mynd i fynd yn erbyn y Duw yna eto. Maen nhw wedi profi grym a gras Duw Israel mewn ffordd bydden nhw eriod wedi gwneud o'r blaen.
A na chi rhyfeddol yw ein Duw ni bod e'n gallu gwneud hynny. Yn ei ddoethineb, mae rai fi weid, o'n i'n meddwl os byddwn ni yn sefyllfa Eliseis fyna, byddwn ni wrth y modd os byddai gyda fi'r un sensitifrwydd i air Duw i feddwl, mae hwnna'n syniad da, gadael iddyn nhw fynd nôl. Achos, a pan chi'n darllen yr hanes, y peth mwyaf naturiol i ddigwydd byddai bych chi'n lladd nhw. Dysgu gwers iddyn nhw, mae dyna byddai'r wers. Cael gwared ar bawb. Peidiwch a dod yn erbyn ein Duw ni. Ond mae'n Duw ni mor ddoeth bod e'n gallu gweld tu hwnt i hynny. A mae'n raslon. Mae'n dangos ei fawredd i genedl Syria gyfan ac yn dangos ei ras. Mae'n anhygoel. Felly, i gymhwyso, sdim eisiau ni fod ofn. Mae mwy gyda ni nag sydd gyda nhw. Pan i ni'n teimlo fod pethau'n drwm arno ni neu'n dod yn ein herbyn ni, yn enwedig ymosodiadau gan y diafol, mae'n bwysig iawn bod ni'n cofio mae mwy gyda ni nag sydd gyda nhw. Ni ddim ar ein pen ein hunain. Dim ond i ni fod, wrth gwrs, ar ochr Crist. Os nag i ni gyda Crist, allwn ni ddim dweud fod Duw drosto ni. Ond os yw Duw drosto ni, pwy all fod yn ein herbyn ni? Mae gyda ni sicrwydd. A fel adon i hynny mewn gwirionedd, mae'n bwysig cofio, falle bod ni'n yn Gristnogion mwy ceidwadol a ni ddim yn hoffi meddwl am hyn, a rili ddim yn deall a mae'n iawn bod ni ddim yn deall yn ei lawnder, mae yna fyddin mas na. Mae gan yr arglwydd englynion. Dyw hwnna ddim yn amheuaeth, mae'n glir yn y gair. Mae'r arglwydd yn gweithio mewn ffyrdd dyn ni ddim yn gweld. Cofiwch hynny. Mae'r arglwydd yn symud trwy ei ysbryd, trwy ei englynion, yn ei nerth, mewn ffyrdd i ni ddim yn gallu gweld. I ni drystio'n hynny, ac i ni i ymddiried ac i orffwys yn hynny. Gorffwys yn y ffaith, bod fi ddim yn gweld fi'n gwybod bod e'n digwydd. Fi'n gwybod bod e'n digwydd. Chydig bach fel pan ni'n gwybod bod yr haul wedi mynd lawr fan hyn, ni'n gwybod bod e lan role arall. Jyst achos bod ni ddim yn gweld dyw hynny ddim yn golygu bod e ddim yn wir. I'r gwrthwyneb, mae yn wir bod ni ddim yn gweld A mae hwnna'n help mawr i ni, nag yw I gofio mae'r arglwydd ar waith mewn ffyrdd, mewn dimensiwn sydd ddim yn weledig gyda llyged dynol. Ond i ni gyda llyged ffydd i allu gweld sut mae'r arglwydd ar waith. Gweddiwch y byddwn ni'n cofio hynny ac yn pwyso ar hynny. Dyna o le mae'n heddwch ni'n mynd I ddod. Y ffaith fod yr arglwydd sydd yn dda a'i fwriadau yn dda ac yn sofran, ar ei orsedd ac yn gweithio. Ond yr ail gymhwysiad yw byddwch yn hyderus. Fel wedys I, nath Eliseis ddim isten ôl. Gan wybod fod yr arglwydd yn rheoli ac yn teyrnasu a'i fyddin yn ei amgylchynu fe, nid isten ôl yn ei dim byd oedd bwriadau Eliseis. Beth nath e? Nath e weddio. Beth yw ein gwaith ni? Yr un peth, yr un arf sydd gyda ni, gweddi. Gofyn, ceisio ar arglwydd. Pwy oedd yr unig un oedd yn gallu agor llygaid y gwas? Duw. Yn y fyddin, I ni yn ddod nawr lle yn wedig, falle I ni'n gallu ofni Satan, o ran beth I ni'n gweld yn digwydd o'n cwmpas ni. Diwch y byd, pechod y byd. Ydyn ni'n ofni? Na, paid ag ofni, oherwydd mae'r un sydd gyda ni yn fwy na sydd gyda nhw. Ond beth yw'n gwaith gweddio? Ceisio'r arglwydd. Arglwydd, agor eu llyged nhw. Gad iddyn nhw weld. Gad iddyn nhw dy brofi di. Ac arglwydd dalla lyged y rai sydd yn gweithio ar ran Satan. Ac yn y cyfan bod ni'n ceisio'r arglwydd I weithredu ei bwrpasau fe. Beth bynnag yw pwrpasau'r arglwydd bod ni'n gweddio arglwydd. Gweithio. Please arglwydd. A ni di weithio. Mae'r arglwydd yn ateb pob un o weddiau Eliseis. Achos bod ni'n unol a'i ewyllus e. Nawr, does dim garanti bod hynny'n mynd I ddigwydd bob tro I ni. Ni'n gweddio nag I ni. Os wyt ti'n ewyllysio arglwydd. A dyn ni ddim yn broffwydi chwaith. Mae hwnna'n bwysig cofio. Ond, mae e'n gweddio ac yn ceisio'r arglwydd ac yn profi'r arglwydd. Chi'n gwybod un peth sy'n gallu digwydd wrth I chi
dyfu yn eich, neu wrth i chi eiddfedu yn eich taith fel Cristion, yw'ch bod chi'n caledu i weddi. Hynny yw, chi'n gweddio llai dros bobl achos bod yr arglwydd ddim wedi ateb eich gweddio chi eto. Y mwyaf chi'n gweddio, chi'n gallu dechrau teimlo, wel, dy'r arglwydd ddim wedi ateb yng ngweddi fi am hwn eto, felly beth yw'r pwynt i fi weddio? Nid fel yna mae'n gweithio. Oherwydd mae'r arglwydd yn gwybod yn well. Mae'r arglwydd yn clywed ein cri ni. Mae eisiau ni gofio hynny bob tro. Hyd yn oed pan mae'n dweud na, a falle mae ddim eto mae'n dweud. Dyna pam ni'n dal ati i weddio. Ond ni'n dal ati yn gwybod fod yr arglwydd yn dymuno ein bod ni'n pwyso arno fe mewn ffydd. Felly gaich annog chi, os ych chi wedi stryglo i ddal ati i weddio, fi'n mynd i gydnabod mae'n gallu bod yn boenus nag yw e. I ddal ati i weddio dros rhywun, a chi'n dymuno bod nhw'n dod yn Gristnogion, a dyn nhw dal eto ddim wedi dod. Ond mae'n bwysig bod chi'n cofio, dyw hynny ddim yn golygu na ddawn yn Gristnogion, dyw ddim yn garanti chwaith yn y diwedd y dawn yn Gristnogion. Beth mae'n golygu yw bod yr arglwydd ar ei orsedd, ond bod e hefyd yn clywed ein cri ni. Mae'r ddau beth yn wir. Mae'n clywed pob gweddi. Mae'n gwrando ar bob cri. Mae'n heddwch ni'n dod o wybod mae e'n gwybod yn well. Ac felly pwyswch yn y wybodaeth yna, yn y sicrwydd yna. Hyd yn oed pan di'r arglwydd ddim yn ateb fel dwi'n dymuno iddo fe ateb, mae e'n gwybod yn well, bob tro. A fi jyst eisiau gorffen trwy ein atgoffa ni o yr hanes fawr fan hyn. Yw fod yr arglwydd wedi mynd a byddin Syria. Chi'n cofio ar y dechrau pan wedys i, pan chi'n edrych ar y brenin yn clywed y stori yna ar y dechrau. Mae Eliseis yn sôn am bethau ti wedi dweud yn dy stafell wely. A maen nhw'n ignoro hwnna'n llwyr. Fi'n mynd i ddal. Diwedd y stori yw, sa eisiau mynd yn agos at Eliseis na pobl Israel. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Maen nhw wedi dod i weld pwy yw Duw. A gallwn ni weddio yn ein dydd ni trwy yr arglwydd yn ein defnyddio ni. Ac wrth i bobl gael eu hachub, mi fydd pobl yn gweld grym Duw ar waith yn ein plith ni. Ac y bydd rhai wedyn yn dweud, dwi ddim eisiau mesan o gwmpas gyda hwnna. Dwi ddim eisiau dod yn erbyn hwnna. A'r cyfan wrth gwrs, clod ag ogoniant i'r arglwydd, a fe yn unig. Amen.